nih yang lagi batuk-batuk, pilek, ataupun demam, sebaiknya segera lakukan vaksin influenza ya. Karena saat ini flu di Indonesia sedang meningkat tajam. Lonjakan kasus flu ini dipicu oleh perubahan cuaca yang ekstrim, daya tahan tubuh yang menurun, serta rendahnya tingkat vaksinasi flu di Indonesia. Buat kamu yang sedang flu, usahakan istirahat yang cukup, konsumsi banyak sayur dan buah, konsumsi air putih yang banyak, serta minum obat pereda flu ya. Buat kamu yang masih sehat, jangan tunggu sakit dulu ya. Segera lindungi diri kamu dan keluarga kamu dengan vaksinasi influenza di NK Health, sehingga kamu dan keluarga kamu terlindungi dari penyakit flu ini.